350Z, creo. Estoy aquí porque me manda a llamar el cliente a revisar la luz del check engine. Creo que el carro está caminando, bueno, está caminando mal, lo siento. Lo acabo de prender ahorita y en primer lugar no miro la luz del check engine. No sé si se la quitaron o algo. Ok, también estoy mirando el volante que está, no es el original. Ok, y se siente un misfire, se siente como que si un cilindro estuviera deshabilitado, o en mala compresión, o en no inyección, no bobina, no chispa, algo. Habría que mirar eso. Ok, no tiene radio. La puerta. Han venido trabajando en este carrito ya. Ahorita lo vamos a escanear primero para mirar en dónde se localiza la falla, para irnos al siguiente paso. Ok, aquí ya estamos listos para escanear. Y sí, efectivamente parece que no tengo luz del check engine. No la miro por ninguna parte, se la han de haber quitado, yo creo. Apago, abro llave y no la veo por ninguna parte. Entonces vamos a hacer una identificación automática, a ver si entra, para identificar el vehículo. A ver si es que no tiene comunicación o qué está pasando. A veces se tarda un poquito en identificar. Ok, ahí está. Un 2006 Nissan 350Z, motor 3.5. Ok. Y le decimos que sí. Ok. En este caso yo creo que va a estar cortito el video porque tiene el problema muy obvio. Nada más que hay que mirar. Vamos a hacer un escaneo completo para guardar en nuestro archivo de fallas cómo venía el carro. Para hacer nuestro diagnóstico completo es importante tener todos los datos a la mano, recopilados. Ok, bueno, aquí nos está diciendo que tengo un random misfire. Ok, problema con el sensor, el circuito del sensor del power steering. Y este de aquí, out of range, este switch es el que lleva el volante. Entonces, como ya lo cambiaron, ok, me va a dar este código, el código el P1564. ok, ni para qué buscarle. Ese es el que está conectado a los controles que tiene el volante original. Ok, entonces ese código pues lo vamos a desechar y nos vamos a concentrar en estos dos códigos, el P0550 y el 300. El P300 es el random misfire. Ok, ¿qué más tenemos aquí? Bolsas de aire, pues obvio que va a decir porque el volante no es el original. Ok, Body Control Module, ese no nos interesa ahorita. Sensores de las llantas también. Ok. Entonces nada más nos vamos a concentrar en el misfire y en el power steering. Pero principalmente me imagino que lo que al cliente le interesa ahorita es por qué el carro está fallando. Alguna bobina, inyector, bujía, compresión, no sabemos. Y vamos a ir a comprobar y a buscar esa falla. Aquí entré en la computadora del motor, en el ECM, y en el primer menú estoy mirando que aquí podemos buscar códigos, borrar códigos, y me aparece este que es Power Balance. Este me interesa para ver si puedo mirar algún
algún cilindro específico, deja ver qué tiene este test aquí. Ok. Bueno, este test solamente deshabilita inyector por inyector para mirar si qué es lo que... A ver, vamos a empezar con el 1. Me gustaría que este test aquí tuviera las revoluciones por minuto para mirar si hay alguna caída de RPM. A ver, vamos a ver. Vamos a ejecutar el test. Ok, el 1 no, parece que no hizo cambio. A ver, es el 2. Oh, sí, sí da datos. Ok, ahí están las revoluciones. Ahorita estoy en el cilindro número 2. Ok. Ahí entró de nuevo el inyector. El número 2 sí está trabajando. Hubo una caída de las revoluciones por minuto. Ok. Entonces voy a ir al número 1. Voy a ejecutar el test. Ok. Ese también está trabajando. De 900 cayó hasta 700. Ok. 1 y 2 están trabajando. Ahora voy a ir con el 3. Aquí está el 3. Ejecutar el test. Ese también está trabajando. Ahí luego se siente. Vamos con el 4. Ejecutar. Este no. Ok, el 4 no está trabajando. Las revoluciones se mantienen igual. Ok, no hay caída de revoluciones. Ok, vamos a salirnos. El 4 no trabaja. Ok, vamos a ver el 5. Ejecutar el test. Mira nomás cómo tiembla. Ok. Este tampoco está trabajando. Salir. Cuatro y 5 no contribuyen. El 6, el último. Ejecutar el test. Tampoco. 4, 5 y 6 no están trabajando. Yo creo que 4, 5 y 6 va a ser todo un banco completo. Entonces aquí ya nos da una pista para ver a dónde nos vamos a mover. Ok, 4, 5 y 6 no hubo cambio de RPM. Ok, entonces ahora vamos a identificar cuáles son los cilindros que están el 4, 5 y 6, en qué banco están. Ok, y aquí, como ven, en poco menos de 5 minutos, okay, ya tenemos el carro escaneado. Okay, ya hicimos el test del power balance de los inyectores. Nos dimos cuenta 4, 5 y 6 cilindros no contribuyen. Okay, nos dimos cuenta del código del volante del switch que va aquí. Por obvias razones no tiene el original. Ok, y ahorita vamos a ir a mirar el orden de encendido para mirar cuál cabeza es el banco 1, 2 y en sí dónde se encuentran cada uno de los cilindros. Vamos para allá. Ok, aquí en el mismo escáner voy a ir a
componentes guiados para ver en dónde tenemos el cilindro número, los cilindros, en cómo están. Yo creo que va a estar en motor, ignition, aquí debe de estar. Vamos a ir a información de componentes. Y sí, aquí está. Ah, caray. Entonces tenemos el 1, 3 y 5, 2, 4 y 6. Ok. El orden de encendido aquí está 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero el que está fallando es el 4, el 5 de la otra cabeza y el 6. No es una cabeza solamente la que está fallando, son dos cabezas. Un cilindro del banco, el banco 1 y 2 en el banco 2, que es el 4 y el 6. Okay. Entonces vamos a mirar si una inspección visual, a ver si algo está desconectado. Vamos a ver qué es lo que vemos allá adentro del motor. Aquí ya dentro del carro ya terminó nuestro trabajo. Ahora tenemos que ir afuera a hacer más investigación. Ok, aparentemente ahorita lo que estoy aquí haciendo es tratar de hacer una compresión relativa con la pinza de los amperes. Y estoy agarrado aquí en el cilindro número 2, en la señal que viene de la computadora, la que activa esta bobina que se ve nueva. Entonces, aparentemente todos los cilindros tienen el mismo consumo de amperes, están parejos, ¿okay? No se mira ninguno caído, no se mira ninguno bajo, y esto me indica que en compresión estamos aparentemente bien. Vamos a mirar. Lo que sí, estaba agarrado en el canal número 2 y nunca obtuve una señal. Ahorita voy a mirar a ver qué es lo que está pasando, por qué no le llega la señal de la computadora para que la bobina se active, para que tenga chispa. No sé si estoy bien conectado con mi aguja en el alambre que trae la señal de la computadora, o efectivamente no hay señal ahí. Entonces ahorita vamos a ir. El motor se siente que está dando vueltas bien parejito, no se oye que esté descompresionado en algún cilindro. Ok, entonces vamos a proceder aquí. Ok, aquí voy a usar este juguetito para mirar la actividad de las bobinas, a ver cómo se está trabajando o no. Y aquí tengo seteado el osciloscopio. Entonces ahorita lo que voy a hacer es esta cosa la pongo arriba de la bobina para que la bobina registre una señal. Inductivamente, yo creo, ni sé cómo trabaja, pero me doy una idea de que al ponerla aquí va a registrar la señal. Y efectivamente ahí tengo actividad en el tiempo de quemado de la bujía. Ahí está trabajando. Entonces voy a poner en la otra bobina, ¿okay? Ahí arriba, ¿okay? Y aquí no tengo nada, no hay nada de actividad. Esta es la bujía, la bujía. Esta es la bobina número 4, ¿okay? Mira la 6. Y tampoco hay actividad y huele mucho a gasolina. Quiere decir que estas dos bobinas, y ya se las había cambiado, yo creo, pensando que eso era el problema, pero ahorita la única prueba que estamos haciendo aquí es ver la actividad solamente. No estamos mirando si la bobina trabaja o no. Eso es otro test. Entonces aquí estoy, ¿okay? Arriba de la bobina, ¿okay? Y ahí está. Parece que como mejor. ¿Okay? Ahí está la actividad. Esta es la bujía número 1, la bobina número 1. Y estoy arriba de la bobina. ¿Okay?
esa bobina para que trabaje, la tierra, los 12 voltios, porque esta es de 3 cables, tiene una tierra, tiene 12 voltios y la señal que viene de la computadora para que active el transistor de cada bobina. Entonces vamos a ir a mirar a ver qué es lo que hace falta. Ahorita tocando esta bobina, la número 6, no, la número 5, 1, 3, 5, sí, 1, 3, 5 es del lado del pasajero. Tocando el conector, me doy cuenta de que no está enchufada. Entonces ahorita lo que voy a hacer es, la voy a conectar. A lo mejor anduvieron haciendo aquí algunas pruebas o algo, ok, y por eso es que la bobina no trabaja esta. Entonces ahí ya está bien puesta. Ok, reviso la otra de una vez. Bueno, esta sí estaba trabajando, la 1 y la 3. En el osciloscopio enseñaba que había actividad, estas 2 bujías. Ahora voy a mirar a ver si ya tengo actividad en esa bobina de adentro. Vamos a ver. Estoy posicionado en la bobina número 5 y ahora ya está trabajando. Okay. Quiere decir de que esta bobina nada más estaba suelta en el conector. Ahí está la actividad. Hasta el motor se siente un poquito diferente. Entonces este banco ya trabaja. Aquí desafortunadamente no pude grabar, no pude grabar la parte donde yo quito el filtro del aire, el tubo que conecta el filtro del aire y la garganta. La tuve que quitar porque me estaba estorbando para mirar lo que es la bobina número 4, esta que está aquí y esta que está aquí. Cuando yo quité el tubo, ¿ok? Entonces ya tuve acceso a estos dos. Y cuando empecé a querer revisar las tierras y el power, ¿ok? Aquí la computadora de motor es la que le manda, mediante un relay, le manda corriente hacia este cable que es un blanco con azul en la bobina 6 y el blanco con azul aquí en la bobina número 4. En el cable negro, que es el pin número 2, ¿ok? De cada bobina. Esta es la bobina número 4, la bobina número 6, ¿ok? Aquí tenemos también la señal del cable negro. Entonces me di cuenta de que la computadora manda la señal, ¿ok? Para que se active el transistor en cada bobina. Este gris con rojo estaba conectado en la bobina número 4 y el gris, obviamente, estaba cambiado, estaba conectado en la bobina de número 6. Entonces, desafortunadamente, no pude grabar esa partecita. Nada más lo que hice fue cambiar los conectores, poner el conector de un lado a otro. Y la cosa es de que lo que me di cuenta de que son muy parecidos los dos conectores en lo largo, de donde viene el harness, los dos dan exactamente a cada bobina. Entonces no hay mucha diferencia. Posiblemente estos chavos que cuando anduvieron ahí trabajando, le hicieron el trabajo que necesitaban hacer, pero al momento de conectar todo de regreso, tuvieron esa confusión. No pusieron atención, ¿ok? En fijarse que este cable gris, el número 1, coincidiera con la bobina número 4, ¿ok? Y el gris con rojo estuviera conectado a la bobina número 6, ¿ok? Entonces, perdón. Entonces, aquí seguimos. En el siguiente video, ahí explico un poquito más. Vamos para allá. Ok, aquí todo el problema de este carro, ahí está trabajando perfectamente. No
hay ninguna tembladera ni nada. El único problema que tenía es la bobina número 5 estaba desconectada, ¿okay? En este banco de aquí, en el 1, 3 y 5, y en este banco de aquí alguien anduvo trabajando y confundió los conectores de la bobina 4 y 6 y los invirtió, por eso teníamos el misfire. Entonces cuando yo quité el tubo del filtro para mirar si había voltaje y tierra en el conector de cada bobina, ahí fue donde me di cuenta de que estaban al revés conectados. Entonces ya ni revisé los power, nada más conecté de regreso de acuerdo al diagrama, ¿okay? Prendí el carro y ahí está trabajando, mira.